Utuko wa gukea ira nirio mbatuni ya ekinai yaingirire mucii kwa MCA wa wandi ya Evurore kaunti-ini ya Embu thutha wa gutua cuma cia dirisha na mathanwa. Duncan Mbui, mutumia wake na muruti wao wa wira marahonokire gikuu cia rera kuona mbatuni ino yokire na fujo makienda mbeca iria ciari nyumba. Mana maraukania andu mena unjuzi wana wa kuvoria thitima kumaga kamaga shots thitima baria meinire na magacoka magatonya. Mbui ni ataririe uria aguraririo akigeria kung'ethanira na ekinai aya aria macokire kumurutira mukana wa kumuraga agakuneana kiria mendaga. Kukanyango zaire wanakuitisha pesa, kuna mmoja amekukanyanga juu na it is bad, it's a bad experience, I can tell you, sababu unasikia mbavu mkupigwa bando ni kuumizwa. Na enyewe nataka tu nishukuru Mungu, manake hata hiyo kuniokoa tu naona ni Mungu alileta confusion juu alikuwa anasema kama wapati pesa watawacha wametuua. Mbatuni no yacokire kumahingira butini ya gari yao makienda mbeca makiria kuma biacara ngurani iria itwarithagio na mbere ni Mbui tauni-ini ya Embu. Wambadi mzuri ile kuu haikufanyika, manake hata maharu alienda kutundambu hapo nilisikia wamesema kumbe wewe mmepigia polisi, hiyo gari inakuja ni ya polisi, ingiza gari hapa, ingiza gari kando haraka. Then wakasema umeamua kutupigia polisi, wacha tuwaonyeshe hii gari tutawachomea ndani. Lakini in the area ya kufikiria kuna polisi wanakuja, they were viewed with confusion, they just left us there. Riu Aikari amatura ngurani kaunti-ini no nimoritie thirikari kugacirithia ugitiri kurumirira ciiko cia uhaguku wa ugitiri ica ikuhi ciiko cia wici wa indo cia nyumba ikiongerereka. Ungiuma bothiete mwena wa Gakwegori bakuvina kathiga gaceru kwi mwanake wendagia maguta vau nake wirigite gutemango wa uguo wabituka vau ginya kamo move muthuri nake wirigite gukorwa nake na gicanga twanake tumuthiri mweri weri uria wingi wi mbere mweri wa gatandatu twaina manda mwingi nake vau akiarushwana ni wa borithi nake anake ngari yake aitwe na akaribirwa ngari na akathia gatewa na guku kathageri. Handũ-inĩ ha Kameme TV gitagwo Ngina wa Wadura.